Yan po, ika-28 Domingo ning taon, ordinaryong panahon. Igwa po kitang tema, an bangkete nin kagurangnan. Ang tema kan selebrasyon nin Eucharistia ngunyan na Domingo, iyo ang pag-imbitar nin kagurangnan sa bangkete nin pagkasararo sa Eucharistia na kung saan ang nagtutubod minaselebrar kan balaog ning kaligtasan na iwinares nin Diyos huli kan pagsakit, pagkagadan asin pagkabuhay liwat ni Hesukristo. Igwa kan daimang minasimbag sa pangapodan na akoon si Kristo sa Eucharistia. Igwaman kan daim minaako sa presensya ni Diyos sa kadean na itinatao para sa kaligtasan kan kalag. Ipamibi niya to ang lugod padagos niya tong akuon ang invitasyon kang kagurangnan na akuon siya nin may maninigong puso urog na sa Eucharistia. Ang mamamayo po sa Santa Misa ngunya na aga, iyo po ang sa tuyang parochial vicar si Reverendo Padre Joseph B. Abion. Matindog po ang gabos para sa pagpuon kan Santa Misa.